samung kwrwng no. Ani nogo no wngya joto no milnai ani kwtwi ni bihik obo tongo, obo bobo tongo. Hwnkhe ani kati no ang beraina twi phaijak. Ani mansi kaisa tongmani mwtai rwmani mwtai rwkha. Sunday ni kok abo khe. Hwnkhe Sunday o borok ayang hostel o thangjak, bwsani hostel o bihik bwsani thanglaio bike bai. Thanglaiya khe phailaikha kaham kwrwng no ang mwtai rwmani mwtai prohor chalaikha khulaikha kaham mane Sunday bo kaham no thangjak. Hwnkhe miya bwsajwla ni tamje manwi kaisa twlangjak hinwi bupha thangkha tako bike twlangwi. Hwnkhe hostel o, Nokdoi hostel o. August ni 10 tarikh o rimani protek Sunday o khe thango tako chwraino naina. Takarjala. Hwnkhe miya khe bwsarok simi manwi tonwi jangai ba hinwi bwsarok simi thangkha tako. Thangwi phaikha hwnkhe kaki tongma ba ang khe gurile thangjak miya salo ani kumui thwimani. Hwnkhe ang borokno sai kwlango ang twi bwsa nungo ta, je tabuk abuk naino. Twi bwsa ang thangkha nwng kaki bai mai rok chalai tongo khe ang sarigo phai bazar khlai kutung kutung thong chalai hwnwi sai ang gurile thangkha. Tinta ono phaikha. Phaiya kwino kaham kwrwng khe tonglaikha. Salo jora ang satai rok sokbai ani oro chamung thunglai nunglaikha. Chamung thunglai nunglaiwi bwsairok hostel ni phirok phuru kakini banta ta phaiya balokha. Je babu thwi phuru phaimani. Ani asol kaki. Bo hwnkhe Latiya Sora mai Chondi Thakur time no Latiya Sora bo kwlai chikon sora. Hwnkhe phaiya balokha hwnkhe tamui tubunai. Bihirokno phone khlai swngkha. Hwnkhe desi tok da tubuphainai. Hwnkhe bua kwrwi poultry se chai mangri, borok desi chai manani hwnwi ne salaiwi poultry tubui ne bihikno rwphaikha, bihik songkha. Hwnkhe bo khe a mui nasingliya. Hwnkhe jora chajakya bwla phungdi borok ang thangya, ang thangphuru khe tongkhu. Ang thangbai pai thangkha na tang gurile thangbai mani pore. Hwnkhe hwnkhe bo khe ayang phaikhe no diboni mui tongma bai no mai chai boni bo TV naitugwi mobile naitugwi rokoi tongkha na ta. Hwnkhe yang mui muna akuna chwng 9ta, 9:30 rogo mai chao ta. Mai chawi oro no ek loge boni bo mai chalaikha. Mai chawi yakwi ne kwai rok chalaikha, ani nogo no kwai rok chalai yaklai gok. Aboni pore gok. Sabai yakbai jotono jang jang khorkha. Mane thwibaikha ani o kwkwi ni bihik bo thangkha, borok bo thangkha. Hwnkhe ang horo tukui thuwa, ani ang tukunai hinwi ang jokhon tukui phaio, mane 1-2 minute baki 11ta rok tako ang kwkwi ni aro tengki o tukui yak sin tengki o tukui yak phai ani ang. Aboni pore ani ang thuka. Borok bo thukana hwnwi ang to ani ang thwipaikha. Hwnkhe thik 4ta somoyo ani alarm tongo, mobile o 4ta o hwnkhe alarm bajo. Hwnkhe 5 minute moton baki rogo kwkwi ano soro paikha. Bai, bai, bai. Eta block kore diso to? Block korso to? Hwnkhe tamo, tamo hwnwi ang burum baram bachakha. Hwnkhe tamo wngwi tongkha khe naiphidi hwnwi hwno. Kwkwi ano sosa paio. Hwnkhe tamo hwnwi khaprum thangkha ta. Khaprum thangmani ang khe bachasi tongo hwnwi tongo. Hwnkhe ang thangwi ne twi bwsa nungma bo twi bwsa tamo wngwi tongkha ta hwnwi hakhe thangwi romwi dagari kha tako. Hwnkhe aphuru phano ang abo jatni kisa phano bwkhago se kaiya. Bono suicide khaijak hwnwi. Hwnkhe ang hakhe lori tong thangkhe kwkwi bo sas manwi ne khathok kasaine kwbak kha tako bihirokno. Kwbak thangkhe ang abono khulukha ta. Chumri, mohai chumri kaisa tong kwbak. Chumri kwjak tako. Koito abo? Chwng khulumani khe 4ta. Chwng 4ta ono saimano. Nwng aphuru bini nogo thangwi thangsa aro? Ha? Aphuru? Ano kwtwi sosai telang phaio. Sosai telang, sosai telang phaio, bai, bai, hinwi.